Tổng hợp bảo vệ quá tải gắn mạch và mật mã, thiết kế nhỏ gọn, dễ lắp đặt, phù hợp cho các ứng dụng công nghiệp. Thông số tiêu biểu của sản phẩm: điện áp điều khiển 24V DC, công suất động cơ đến 3 kW, 1,5 kW và 2,2 kW. Chức năng nổi bật: khởi động và dừng động cơ 3